Тӑлӑх ачасене патшалӑх май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Ҫулсеренех ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнисене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерет. 2022 ҫулта Шупашкарти тӑлӑх ачасене пурӑнмалли кӗтеслӗ тума 89 хваттер валли виҫӗ аукцион иртмелле. Кирлӗ хутсене нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ программӑсен ӗҫ-хӗлне Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2022-мӗш ҫулта вунӑ хваттер илме аукцион йӗркеленӗ ӗнтӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесем пирки те манмаҫҫӗ. Кӑҫал пилӗк ҫемье пурӑнмалли кӗтеслӗ пулӗҫ. Заявкӑсене йышӑнма пуҫланӑ ӗнтӗ. Суд йышӑнӑвӗпе кӑҫал пӗр гражданина хваттерпе тивӗҫтерме йышӑннӑ. Шупашкар хула администрацийӗ ҫурт-йӗр хӑпартакан организацисене аукциона хутшӑнма электронлӑ майпа заявка янӑ. Шупашкарта кӑҫал пӗрремӗш кварталта хваттерӗн пӗр тӑваткал метрӗ вӑтамран 75 пин тенкӗпе танлашать. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗп хулара интеллектуаллӑ транспорт тытӑмне йӗркелесшӗн. Цифра платформине 2024-мӗш ҫул тӗлне хута ямалла. Ӑслӑ тытӑма инновациллӗ меслетсене усӑ курса хатӗрленӗ. Унта светофорсем, транспорт куҫса ҫӳренине тӗрӗслекен датчик, информаципе тивӗҫтерекен ҫул-йӗр хӑми тата ытти те кӗреҫҫӗ. Интеллектуаллӑ транспорт тытӑмӗ тӳрех темиҫе ӗҫ пурнӑҫлӗ. Ҫул-йӗр правилисене пӑснине шута илӗ, светофор ӗҫ-хӗлне, транспорт куҫса ҫӳренине тимлӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Денис Спирин пӑкӑсем ан пулччӑр тесе ҫул хӗресленнӗ вырӑнсенче юр вӑхӑтра тасатмаллине асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.